Poésie de la vigne. Ne va-t-on pas reprendre à plaisir quelques-unes de ces images fort usées que l'on ressasse depuis qu'il y a des hommes pour célébrer le vin? Que de poèmes, que de pages délirantes consacrées déjà à la noble culture, puis à la grappe et au jus fermenté qui chantent dans les verres. Néanmoins, celui qui habite au milieu des ceps peut difficilement échapper à la magie des travaux du vignoble, au lent épanouissement des récoltes, à la fastueuse mise en scène des vendanges. Je n'ignore pas la beauté des vergers et la splendeur des moissons. Pourtant, il y a dans les rites vignerons, semble-t-il, quelque chose de plus, qui tient au mystère. Mais vous, feuilles d'automne, meurtries par les vendanges, vous revêtez la vigne et le coteau d'un habit somptueux. Par larges touches, or et pourpre, enflammées de soleil, c'est un écroulement de teintes jusqu'au fond de nos yeux, et tout se mêle en notre cour. Vitrail immense comme tombé du ciel, puis, lourde de tant de splendeur, vous ne supportez plus le poids du soleil et tombez sur le sol gelé, une à une et par milliers. Jetez au vent de novembre qui vous emporte et souffle la panique et sauve qui peut. Les feuilles desséchées des vignes dansent au son de la bise, la folle et macabre farandole autour des ceps cornus. Les ceps très durs, au cœur de bois, ne leur jettent aucun regret. Feuilles mortes où oiseaux volent, morts ou villent, tout s'envole, et l'année est bien finie. Rien de grand ne naît que d'amour, a dit à peu près Ramu. Et l'on voit bien que la vigne, plus que le champ et la prairie, réclame de l'homme une véritable passion. Il vit avec elle, il vit pour elle, il vit de ses peurs et de ses joies. Jusqu'au jour du moins où la vendange est pressée, où toutes les graines ont éclaté dans la joyeuse folie du pressoir, où le jus épais comme le miel commence pour son propre compte une aventure qui se terminera dans le bonheur et l'amitié.